bolseiru ba bolsa por méritu hamutuk na'in 16, semana oin sei desloka ba nasaun Kabu Verde no Kuba, hodi hasai sira-nia estudu iha área marítima no arte nian. Kuarta-feira ne'e, Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, hamutuk ho Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, hala'o serimónia despedida ho bolseiru sira-ne'e, molok bá hala'o estudu iha nasaun rua ne'e. Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Jorge Soares Cristóvão husu ba bolseiru sira atu aproveita didi'ak oportunidade ne'ebé iha, nune'e wainhira fila mai, bele atinje polítika no programa sira ne'ebé iha. No husu mós ba bolseiru sira ne'ebé atu bá kontinua estudu iha Kabu Verde, iha área marítima, atu estuda didi'ak, tanba Timor-Leste presiza tebes rekursu iha área refere. Oportunidade ida-ne'e, tanba ema barak mós hakarak partisipa, mas seidauk hetan oportunidade, tanba ida-ne'e maka ohin loron, imi hetan ona oportunidade ne'e, aproveita didi'ak, bá estuda didi'ak, atu fila fali mai, bele atinje ita-nia polítika, ita-nia programa ne'ebé maka ita husik hela. Nune'e mós ba alin estudante sira ne'ebé maka atu bá eskola iha Kabu Verde, atu foti área marítima, estuda didi'ak, ita presiza tebes ita-nia rekursu iha área marítima nian. Tanba ida-ne'e maka husu ba imi, husu ba família sira, fó atensaun ba sira, atu nune'e aproveita didi'ak oportunidade ida-ne'e, atu eskola ho didi'ak, atu bele finaliza iha tempu ne'ebé tuir ita termina. Enkuantu Diretór Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, Júlio Aparício afirma, bolseiru na'in 16 ne'e sei bá hasai estudu iha área marítima no arte nian, maibé tuir planu, tinan oin sei haruka tan bolseiru balun, tanba área rua ne'e importante tebes hodi haburas kultura iha Timor. Ida-ne'e área ne'ebé importante atu halo haburas ita-nia kultura iha Timor, ne'e presiza akademia ida ne'ebé bele responde. Tanba ne'e maka ba Kuba tinan ida-ne'e ba arte, iha área arte, ami haruka na'in 10 ou na'in neen, maibé sei iha planu tinan oin sei haruka tan. Nune'e mós ba área marítima, ita haruka ba iha Kabu Verde, tinan oin mós ita sei haruka tan. Nune'e mós Ministru Planeamentu no Investimentu, Gastão Sousa, husu ba família bolseiru sira atu fó apoiu tomak ba oan sira, tanba sira sei enfrenta situasaun oioin ne'ebé difisil iha ema nia rain. Aleinde governante ne'e mós hato'o parabéns ba bolseiru sira-ne'e, ne'ebé hetan ona oportunidade di'ak tebes, espera konfiansa ne'ebé governu fó labele monu ba rai mamuk de'it, tenke atinje duni objetivu hodi lori nasaun ne'e ba futuru ne'ebé di'ak liután. Ba maluk família sira tomak, favór, fó apoiu ba ita-nia oan sira. Apoiu la'ós finanseiru de'it, maibé apoiu reza, de vez em quando tenke telefona ba ita-nia oan sira, fó apoiu nafatin. Tanba sira sei enfrenta situasaun oioin, situasaun difisil. Às vezes osan to'o tarde, às vezes tanba vistu, às vezes tanba ezame la pasa. Buat sira hotu sei implisaun ba ita-nia mentál. Imi oportunidade di'ak, kompetisaun ne'ebé ke todan, maibé imi pasa, espera katak konfiansa ne'e labele monu ba rai de'it. Ha'u-nia parabéns, os meus parabéns aos bolseiros, meus parabéns aos pais dos bolseiros, famílias dos bolseiros. Bolseiru Anselmo Hipólito Gusmão kompromete, wainhira remata ninia estudu iha Kuba, sei fila mai hodi kontribui ba dezenvolvimentu rai doben Timor-Leste. Kompromete ho governu Timor-Leste, tanba ami iha asina akordu, iha kláuzula balu ne'ebé mak hateten katak ami fila mai, ami sei kontribui ba dezenvolvimentu nasaun Timor-Leste nian. Iha kontratu nia laran hakerek tinan haat, maibé durasaun tempu bele 3 anos ou 4 anos. Depende ba nivel ne'ebé bazeia ba ita-nia estudu. Portantu, husi bolseiru na'in 16 ne'e, na'in 10 sei bá hasai estudu iha Kabu Verde, iha área marítima nian, ne'ebé kompostu husi lisensiatura na'in neen, no mestradu na'in haat, no na'in neen seluk sei kontinua estudu iha Kuba, iha área arte nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.